A tseba mpho tla bo fitle mo ga sekolo. Tsamaya hle. Ke nna matha. Ha ba mama. وصلنا عند لهنا Melampo. Dijalo butse dikolo. Dumela botse mokete. Ho jwalo. Oh. Ke sele hantle botse mokete. Oh, okay. So, mawane re ntse bua ka di-angles. Mme letsatsi lena re ntse re tswela pele ka di-angles. So, tell me. Mbo. Happy. All right. Tell me, class. When 90 degrees, you go finally 90 degrees. Where's that? Eh? Where's that? 180 degrees. 180 degrees. Wena o tseba me wa ka hantle. Empa go wetse go tshong le ngwe tlo. Ha ke. Me wa ka ha ntse ke tsena mosiu. Mohlomong o ithwetse. Kapa di mo tshwatlile. Ba go punya qakane. Wenya. Mbo. Bua. Ya. Ka bua tje. Monna. Ke a bona ke tabanyana tsa ba tsa mai hantle tjena. Bua nna ka bua ka mo ka sekolo ka tlo sheba thagolla taba tse. Yes, sir. Look there. Ke hlokometse o mampho wa kula. Na ke sona se tsang phakela pakeng tsa ho le thuto ya gago. Ke batla go pasa seo. Fela jwale ha ke bone ke imetse. Ke a bona. Ke lakatsa ho etela ho hlokahala. Maybe ke batla ho thusa.
hlokomele ka tšhelete eo ke motho a lokileng. Ha se batho ba bangata ba thusang batho mogolong ona. Go jalo mme. Bo monna mosebetsi wa solo motle haholo matsatsing ana. Mme ka nnete ke motlotlo ke taba e. Ke a leboha se. Wala monna mpho. Yemo. Saka tsebana haholo nna le wena. Ha o lalo. Go jalo se. O motataisi wa ka ya hlahla. Good. Mdila le monna. Taba ena se ile feta mo. Go ka nnete. We are more than now. Or we can be. Ke nahana ke tsamaye. Ke kopa ska ke tsela ka karane tjena. Wa tseba go ya go hustle. Ya go hlokomela. Ha. Se ka etsa tjena hla. Mbele bosiu bo botle. Ha bathusi ba hao ba hlobola makoko a nko ba itlhaisa dipopeo tsa phokojwe. E ka ba ke tla ba wa mang? Ebe ke tla tshabela kae?